Vawisuna thalai inpakna hla kan sana dingin Amen hung ei ti a, Lalpa Isu tiin. Nu Darli Khawl hi vawisunin nghak tlangvalhai kan inthla ding a nih. A hmangai tlansahai chu ṭhuoi dingin. Tho ta rawh tiin mi ko a ta. Sak le thlang sin le hmar ramin. Hmangainain mi ṭhuoi khawm a tih. Lungngai ṭapna um ta lovin. Suol thuneina khupin um tang a ta. Beramte en vel ram khawpuia chun ei hmel nisa anga varin. Lalpa inpak ei tiu, amen. Khawvel thlaler rama ei cham sung hin. Suol thuneina hai hung lienin. Ei thlarau nun mi chim buoi hlak sien khawm. Krista Lalram ropui a ngir pha chun. Hmelma Diabol chu tlawm a ta. Chatuon meia peihin a ta, hnena hla mawi rem tang ei tih. Pathien thu inlar deu el hei tiem lang ka ta, sermon chu tlak chuong naw ka ta, ei umna hmun a remchang naw leiin. Chu Pathien thuin eini laia thu a mi puong pek kha ei zuk ring el ding, chu zoa vuina hun hmang ei ta. Chu zoa Pathiena inthoka malsawmna hung insam ka ta, chu chu ei hun tawk. Hi laia vuia um hi kei tho nawkin um a ta, siem tharin um a ta, van taksa inthuomin um a ta, ropui takin a la tho ding a nih ti kha tuta Pathien thua ei zuk tiem lang a ni a. Chu huna ei lo la dam a ni chun, a inhai, a lo zal tahai, a lo thi tahai ti ngei ti, chuonghai chu tho hmasa an ta. An tho hmasa chu an fe hmasa ding tina ni loin, a dama la umhai, van taksa inthuomin um ve ngei ta, chuong chun a lo thi tahai le a piengtharhai po chu van tieng zuk lakin ei um ding a nih ti kha ei phuok khawm ni lo, a thu ngeia inziek ei zuk tiem lang a ni a. Chuleiin chun vawisuna ka zuk hril nuom bek bek el chu, hi lai hin unaunu taksa ruong ei vui ding hi, hi lai hi a chatuon hmun a ni nawh. Tho nawkna nia tho nawk dingin ei hang vui ding a nih. Iengkim thaw thei Pa Pathien chun unaunu Likhawl a hringna lak chu a lo rem ti ta a. Ei Lalpa Isu Krista zara tho nawkna ringna chu inhning loa chelin, chu nia ropui taka tho nawk dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka vui a nih. Aw Lalpa kan Pathien, kan unaunu thina chungthua a lainatu, a ngainatu kan hang tlan khawm a. Chuong chun kohranin program an duonghai chu chawkbuoitu um loin kan hang hmang tluon suok thei a. A taksa ruong vuina hun chen kan hang hmang zo thei tak lei hin lawm um kan ti a, lawmthu kan hung hril che a. Sungkuo lainahai laia i program a ni ti inpuong ding chen kan hung hni che a. Ama ieng angin tlak hla inngaina inlang khawm i program i hun ruot a ni ti hi Lalpa nangman mi hril hriet la. Chuong chun ama taksa ruong hi lai hin vui inlang khawm ama chu nangma tieng panga um an tah ti hril hrietin, an beidawng, an lunginzing ni, an lungngai ni le ama ngei an inngai ni hung tlung khawma nangma tienga an nghat theina dingin nangman annia i thu puong pek tak ding chen kan hung ti che a nih. Vawisun nia unaunu Likhawl a taksa ruong vui dinga hung khawmtuhai po po hin thi hi zalsawngna ding hmun a ni naw ti hre a, thi hi ei chatuon hmun ding a ni naw ti hre a, nakie le van taksa inthuoma uma zuk laka um ding hun a um ding a ni ti hre a, chuong ang bawk chun nangni hi laia hung khawmtuhai khawm chu chu program chu hmasuon meka in hringnun in hmang a, ṭha taka in hmang theina dingin Pa Pathien hmangaina, Naupa Isu Krista lunginsietna, Thlarau Thienghlim pawlna le keihuoina chu in renga chung um